ne'ebé husi, ne'ebé mak motór xoke labarik ida ne'ebé mak oras daudaun bá ona iha Ospitál Guido Valadares halo tratamentu. Tanba suspeitu xoke hotu halai, ne'ebé ita sei buka nafatin suspeitu. Ita tenta ba ko'alia ho ita-nia maluk sira ne'ebé maka hela iha viziñu ne'ebá, tanba sira iha CCTV, ita bele buka tuir liu CCTV. Depois ita lansa nafatin ita-nia membru sira para buka tuir nafatin suspeitu ninia paradeiru. Husi labarik nia inan-aman hato'o ona keixa ba iha tránzitu. I tránzitu mós bá haree ona labarik iha Ospitál Guido Valadares. I kontaktu ona ho inan-aman sira, kuandu sira hetan informasaun ruma liga ho suspeitu ninian. Tanba ne'e mak ita-nia investigasaun sira haree ona CCTV. Depois maka ita sei koordena ho DNTT para atu bele hatene tuir suspeitu ninia naran. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.